Assalamualaikum, Nehan mau menyalakan mesin cuci 2 tabung. Tadi yang ini dibuat dengan kipas angin kotak, yang ini dengan dinamo dan juga baterai. Terus yang ini untuk menjepit mesin cuci. Iya, untuk menjepit. Nih, tadi mesin cucinya kita pakai kardus bahannya. Tuh. Yang ini dengan 2 baterai, kalau yang ini dengan dinamo yang disambung langsung ke sumber listrik. Nih, pakai adaptor. Tuh. Kita tutup pintunya. Udah jadi teman-teman mesin cucinya teman-teman.